Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad bin Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin, nurika sari, wa madadikal jari, wajma'ni bihi fi kulli atwari, wa ala alihi wa sahbihi yan nur, amma ba'd. Sè kaulâ hormatè para kiyai, para ustad, hadirin sadhâjâ, khususipun sahibul hajjah. Alhamdulillah, berkat rahmat bân hidayah Allah, kaulâ bân sampèyan bisa apolong è ka'anto pangghunân, pangghunân sè penno dengan barokah, insyaallah. È ka'emma mon bâdâ acara èbâca'aghi Maulidur Rasul, insyaallah Rasulullah hadir bâdâ neng tengnga-tengnga kita. Kecuali tempa'an maca maulud nèka bâdâ orèng sè ko'-roko'an, nèka ta' bisa hadir Kanjeng Nabi, ta' poron, ngghi. Mon ta' ngeroko' ghâllu, insyaallah hadir, ngghi. Dengan hadirnya Rasulullah nèka, masyaallah, ontongnga kaulâ bi' sampèyan, ngghi. Sebab Nabi Musa dhibi' bhâi terro. Nabi Musa nèka terro dhâddhi ommaddhâ Muhammad. Mènta dâ' ajunan Allah sopajâ èpadhâddhiyâghi bâgiyân dâri ommat Muhammad. Kèng ta' bisa. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Hè Musa, cokop tang kalam pèna kaangghuy sampèyan. Mon bisa sampèyan Musa cinta ka Muhammad bân ommaddhâ Muhammad." Dhâddhi Nabi Musa nèka soro cinta dâ' ajunan Rasulullah Muhammad, bi' dâ' ommaddhâ Muhammad. Saèra ghi kaulâ bi' sampèyan nèka, ta' ngghi? Ontong ta' ontong? Ontong, ngghi. Tarètan, anapa para ulama, para kiyai, habaib mabâdâ'âghi 7 arè, 40 arè, 100 arè, ngghi. Sampè' 1000 arè, bahkan sampè' ngèkholèn tiap-tiap taon. Nèka ta' laèn berupa penghormatan, perbuatan bagus, ngghi. Atau pengabdian anak terhadap orèng seppo. Nèka merupakan penghormatan. Bâdâ ana' ngabdi dâ' rèng seppo nèka sewaktu rèng seppona odi', bâdâ. Tènglang rèng seppona sobung omor ta' ngabdi, bâdâ. Bâdâ ana' sè ngabdi ka rèng seppona nèka teppa'an rèng seppona sobung omor. Waktu rèng seppona odi', ta' ngabdi sakalè. Nèka kabânnya'an ana' sè marasa ollè warisan, nèka biyasa, ngghi. Dhâddhi, tèngla rèng seppona sobung omor, marasa adhinggallaghi dhunnya bânnya', sehingga mabâdâ'âghi tahlilan, mabâdâ'âghi nyèbu, nyataon, sabhârâng lah, pon. Ngghi. Dânto. Sè palèng bhâghus ngabdi ka rèng seppo nèka teppa'an rèng seppona odi', sehingga rèng seppona wafat nèka. Enga' pengeluaran dhâ'ârân apa nèka berupa apa nèka berkatan, ngghi. Sè èbhâkta palèman sareng jamaah nèka, nèka maso' ka sedekah. Ngghi, niat sedekah kaangghuy sè ampon adhinggâl dhunnya nèka. Sampè'. Ngghi. Termasuk napa? Mabâca'aghi suratul Yasin, tahlil, di napa? Dihatamkan Quran. Nèka. Nèka merupakan birrul walidain. Ngghi. Birrul walidain, penghormatan ana' dâ' rèng seppo nèka bhâghus. Nèka. Sè nomer dua, toju'na mabâdâ'âghi nèka ma'lè nga'-ngènga'. Ma'lè nga'-ngènga'aghi, mon sè odi' kaulâ bi' sampèyan nèka bhâkal ènyèbuwâghi jhughân bhâkal matè. Sabâb dâ' remma nèka kodhu ècarèta'aghi, pajhât dâ' remma kamatèyan nèka. Dâ' remma pencabutan nyabâ nèka. Dhâddhi tergantung dhâri keadaan mayyit. Mayyit nèka husnul khotimah napa su'ul khotimah? Mon mayyit nèka husnul khotimah, Allah parèntakan malaèkat rahmat. Malaèkat rahmat nèka ghântheng, tèngghi, rajâ, ghântheng, baunya harum, wangi betul. Lembut malaèkatnya nèka, orang lembut sara. Penuh dengan kesopanan. Bân èbhâkta'aghi kain kafan dhâri alam sowarghâ. Teppa'na èdhâbu' nyabâ nèka. Teppa'na èdhâbu'. Dhâri ka'emma, Bib, pencabutanna nyabâ nèka? Amèt bânnè dhâri colo', tarètan, bânnè. Dhâri ka'emma? Dhâddhi bâdâ empa' kalompo' malaèkat, pacet sè andi' tugas malaèkat Izrail. Izrail nèka malaèkat, makhluk, bânnè Pangèran. Berarti Izrail andi' ana' buwâ. Dhâri ka'emma nyabut nyabâ nèka? Dhâddhi, sèttong kalompo' malaèkat pertama maso' ka urat-urat nadi, ka tulang-tulang sumsum, lèbât telapak sokona ka'dinto. Bayangkan. Bayangkan, malaèkat sebegitu rajâna malaèkat maso' ka urat-urat nadi, ka tulang-tulang sumsum, nyerghu' nyabâna manossa. Enga' apa sakè'? Dahsyat betul sakè' sakratul maut nèka, tarètan. Ontongnya, ontongnya, orèng Islam, rèng mukmin bi' Allah, bi' Rasulullah, separo dhâri sakè'an sakratul mautnya orèng Islam, rèng mukmin, ètanggung bi' Kanjeng Nabi. Èpènta, soro ètimpa'aghi ka Kanjeng Nabi. Ompama ta' èpènta separona nèka, tarètan, maka tiap-tiap orèng sè sobung omor ka'rowa ghi, teppa'na èdhâbu', teppa'na sakratul maut, seperti ajâm èbelli. Dâ' remma ajâm mon èbelli? Teppa'na yèrès, jhâ' nenneng ajâm nèka. Tapè begitu nyabâna sè èkala' langsung aghâlubus. Gitu. Pas tenga' nèka pon. Ompama ta' ètanggung bi' Kanjeng Nabi separonya. Mangkana ontong orèng Islam ma' ètanggung bi' Kanjeng Nabi. Nèka. Dhâddhi, satu kelompok malaikat pertama nyerghu' nyabâ sampè' dâpa'a ka to'ot kalowar, maso' kelompok malaikat yang kedua. Èdampingin, husnul khotimah sè èdampingin nèka malaikat rahmat. Èbhâkta'aghi kain kafan dhâri alam sowarghâ. Dhâri to'ot kelompok malaikat yang kedua maso' sampè' ka bujâl, kalowar polè, maso' polè kelompok malaikat yang ketiga. Dhâri bujâl sampè' dâpa' ka dâdâ kalowar, maso' kelompok malaikat yang terakhir. Maso' dhâri dâdâ sampè' dâpa' è ghârungan èpaambu. Èpaambu. La èambu bi' Jibril. Jibril nèka andi' duwâ' lembeng antara neng lembeng kanan bi' lembeng kèri. Sèttong lembeng kananna Jibril nèka bâdâ 600 lembeng. Tiap-tiap lembeng nèka rajâna pèttong langngè', pèttong bhumè. Nèka. Dhâddhi Jibril nèka termasuk malaikat sè palèng rajâ. Cuma lebbi rajâ'ân polè malaikat Izrail. Dhâri ujung ka ujung, ngghi. Nèka. Lastarè nèka, begitu dâpa' è ghârungan, mon husnul khotimah, Jibril mokka' lembengnga sè sabellâ kanan, "He, Fulan bin Fulan, ya' congo' kennengnganna bâ'na bâdâ neng sowarghâna Allah." Dhâri sennengnga mayyit nèka, tarètan, teppa'na èdhâbu' nyabâ. Dhâri sennengnga nyongngo' sowarghâna, sampè' loppa bi' ana' bân binèna. Dhâri sennengnga, bânnè ta' sadar, sadar. Bo sadar mayyit teppa'na èdhâbu' nyabâna nèka onèng. Sè hadir sè èra onèng. Coma dhâri sennengnga nyongngo' sowarghâna sampè' ta' enga' ka ana' binèna. Kadhâng mon husnul khotimah nèka asennyum, senneng. Apa acerrèngnga mayyit? Acerrèng nèka. Sangkèng manossa bi' jin ta' èberri' ngèdhing cerrèngnga mayyit waktu sakratul maut. Dhâri sennengnga, "Ya Allah, dhuli dhâbu, he malaèkat, dhuli dhâbu nèka. Nyabâ kaulâ dhuli dhâbu, kaulâ terro maso' ka tang sowarghâ kassa'." Dhâri sennengnga. Sampè' leppas nèka roh ètampanè olè malaèkat azab, èbuntu'aghi bi' kain kafan dhâri alam sowarghâ. Lastarè èbuntu', èbhâkta menuju ke hadiratnya Allah. Sampai berjumpa dengan Allah, lantas suruh kembalikan ke asalnya. Bânnè jasadnya. Mon èpabâli ka jasad, ta' odi' polè. Ghi, jhâreng sampèyan bisa odi' karna bâdâ, bisa manjhâng karna bâdâ roh. Mon rohna sampèyan ètajâ', ghi dhâddhi bâthang polè. Dhâddhi tana polè, ancor, ghi. Karena bâdâ roh sehingga sampèyan baunya harum, ngghi. Mon tadâ' rohna, bâceng. Ta' bisa bâceng. Dhâddhi bâthang, ngghi. Nèka. Sampè' soro bâbâli ka asalnya, sanapa meter dari jasad, Bib? Sebagian ulama mengatakan sekitar 2 meter dari jasad. Setelah èkobhurraghi nèka mayyit, mon husnul khotimah, lastarè ètanya'aghi sareng Mungkar wa Nangkir, èsabâ' kamma rohnya orèng mukmin nèka? Allah perintahkan kepada malaikat rahmat untuk menaruh nèka roh, nyabâ' roh bâdâ neng Illiyyin. Kamma Illiyyin nèka? Langngè' palèng tèngghi. Nèka mon roh husnul khotimah. Mon mayyit nèka su'ul khotimah. Su'ul khotimah nèka kalakowanna orèng nèka jhubâ'. Bân arè azina. Ngghi. Nyenno' bân arè. Maèn, judi, ngèco', sabu-sabu, ngghi, bu'-mabu'ân. Terros napa polè? Bângal ka rèng seppona, jhubâ' ka tatangghâna, èssè atèna èrè, dengki. Pokokna buhut ka orèng laèn. Nèka soro dampingin sè ènyama malaèkat azab. Malaèkat azab nèka kejam, bengis. Bentuknya, aduh, ta' ro-karowan pon. Bauna bâceng. Malaèkat azab nèka bauna bâceng. Tapè mayyit sè su'ul khotimah lebbi bâceng di hadapan Allah. Ngalebbi malaèkat azab bâcengnga. Nèka. Dibawakan kain kafan dari kamma? Alam neraka. Nèka, tarètan. Begitu deppa' è gerungan nèka nya' roh, èbukka' bi' Jibril lembeng sè sebelah kiri, 600 lembeng. Sèttong lembeng rajâna pèttong langngè', pèttong bhumè. "Eh, fulan bin fulan, yo', congo' ka nèng bâ'na. Bâdâ neng nerakana Allah." Dhâri tako'an nyongngo' naraka, acerrèng nèka mayyit. "He, malaèkat, jhâ' dhâbu ghâllu tang nyabâ. Pabâliyaghi tang nyabâ, jhâ' dhâbu ghâllu. Engko' atobhâta. Engko' asojudha ka Allah, engko' ngajhi Qur'an. Engko' entar hajiyâ, pabâli ghâllu." La kasèp la dâpa' è ghârungan, ngghi. Kamma, jhâ' la dâpa' ghârungan. Bâdâ dâpa' ghârungan bisa kembali, kabânnya'an sobung pon. Nèka. Begitu sampè' kalowar nèka roh, ètampanè bi' kasar bi' malaèkat azab. Kasar èyantemmaghi ka kain kafan sè dhâri alam neraka. Lantas dibawa menghadap Allah, setelah itu suruh kembalikan 2 meter dari jasad, 2 meter dari jasad. Setelah èkobhurraghi jasadnya, begitu setelah ètanya'aghi sareng Mungkar wa Nangkir, èsabâ' kamma rohnya orèng sè su'ul khotimah nèka. Sè kalakowanna ta' tao bhendher, kasennengngannya alako mabudhu pèssè, mellèyan togel, ngèco'. He, arasanan tatangghâna, bângal ka rèng towana, bengis ka sè binè'. He, nèka èsabâ' bâdâ neng sijjin. Kamma sijjin? Sebagian ulama mengatakan bumi palèng bâbâ, bumi sè semma' ambi' neraka. Bayangkan nèka. Dhâddhi manossa nèka, tarètan. Manossa nèka. Mon neng alam barzana nèka salamet, neng alam akhèrat tamba salamet. Mon neng barzana ta' salamet, neng alam akhèrat tamba ta' salamet. Bâdâ, Bib, sèksa barzah, bâdâ. Bâdâ. Bâdâ carèta, ngghi. Nyata, kadhâddhiyân nyata. Mungkin 15 tahun yang lalu nèka. È ka'anto è Jawa Timur. Bâdâ duwâ' tentara. Ngghi. Duwâ' tentara. Kanca akrab. Anapa ma' akrab? Sampè' dikatakan tarètan kembar. Padâ ghântengnga duwâ' nèka tentara. Mirip-mirip wajahnya. Sèttong tentara nèka dhâri Banyuwangi, sèttongnga dhâri Blitar. Nèka. Marè dhânto kecelakaan sepeda motor. Ngghi. Kecelakaan sepeda motor, sè sèttong tentara nèka alèm, ibadana bhâghus, sè sèttong tambeng. Nèka. Teppa'an kecelakaan, bânnè ancor bâdân, ta' ancor. Sè ancor mowana. Ètendhes bi' trek, kèng mowa sè ancor. Padâ bâdâ mowana. Mon bâdânna ghi' bungkol. Tapè begitu èkala' mayyit bi' kalowargana, nèka taporop. Sè na'-kana' Blitar nèka èkobhur Banyuwangi, sè Banyuwangi èkobhur bâdâ neng Blitar. Coma sè na'-kana' Blitar nèka na'-kana'en ibâdâna ta' cakangnga tentara. Cakang ibâdâna. Sampè' rèng kalowargana kassa' kodhu èpandi'in polè nèka, jhâ' ta' anu, jhâ' binè' napa nèka. Ya sepakat èpandi'in. Èpandi'in polè. Begitu èpandi'in, sè anu nèka, ma' bâdâ tandhâ neng telapak sokona. Arèya masa' bessem kecelakaan ta' kèra, arèya tandhâ, ècongngo' bi' kalowarga. Ai, congngo' tandhâ rèya. Apa ta' taporop, ta? Bonjo' arè palèng bessem, dinah la nèserrana, dhuli kobhur bhâi la. Dhuli pandi'in, selesai lastarèna nèka pas kobhur. Akhirnya èkobhur. Ollè tello arè, èkamèmpè sè binè'. "Lè', engko' rè taporop." "Taporop, engko' rè, engko' èkobhur bâdâ Banyuwangi. Aro tang jasad sè neng Banyuwangi. Sè èkobhur neng dinna' ro tang kanca ro, Lè'." Can sè èdâtengnga sè lakè'. Marè dâ'ento. Boh, ma' mèmpè nga' nèka nangès sè binè', acarèta ka kalowargana. "Wis, ghuru karo mèmpè, dinah la ta' osa èano pèkkèr." La ma' mèmpè polè. Anehnya tidur siang mèmpè. Èdâtengnga polè bi' sè lakè'. Akhirnya ditelpon sè Banyuwangi, keluarga Banyuwangi, dan sepakat, "Èngghi, pajhât neng kassa' pottra kaulâ nèka sobung bâdâ, anu, napa, tandhâna. Nèka ma' sobung, pajhât èpandi'in bi' keluarga kassa' nèka." Nèka. Sepakat lapor polisi, akhirnya untuk digali, èporopaghi, èpaporop, ghi. Sè èkobhur Banyuwangi, pagghun, sè ancor coma mowana. Bungkol bâdânna. Tapè na'-kana' Banyuwangi sè èkobhur neng Blitar, amit, cèthak bi' buri' ampon apolong. Bayangkan, ya. Acampo cèthak bi' buri', padahal sè ancor coma mowa bânnè bâdân. Nèka berarti sèksa kobhur nèka bâdâ, èkeppè' bi' bhumè. Nauzubillah, mangkana ngastètè. Bâdâ orèng ahli ibadah atanya dâ' ka Junjungan Allah, "Ya Allah, kaulâ terro onèng, dâ' remma bhândhingan bâkto antara barzah bi' alam dhunnya ka'anto?" Allah adhâbu ka ahli ibadah nèka dengan ilhamnya, "Orèng mon terro tao alam barzah, nèka kodhu orèng matè. Mon ta' matè, ta' bisa maso' alam barzah, kamma?" Jhâ' alam barzah nèng alam orèng lastarè sobung omor. Akhirnya siap èpamatè. Kèya tajâ' nyabâna bi' Allah Ta'ala, bi' keluargana èkobhur. La abit, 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 sampè' 100 taon èkobhur nèka. Ampon ollè 100 taon, èpaodi' polè bi' Allah Ta'ala orèng nèka. Èpajâgâ. Èkaluwarraghi dâ' alam dhunnya, èpaodi'. Ètanya'aghi, "Wahai orèng ahli ibadah, sanapa abit sampèyan bâdâ neng alam barzah ghi' bhuru?" Èjâwâb, "Satengnga jam, ya Allah." Bayangkan, ya. Satengnga jam. Eh, orèng ahli ibadah, apa bâ'na ta' tao? Mon bâ'na la èpamatè ghellâ' pas èkobhur bi' kalowarghâna bâ'na, la ollè 100 taon. Bayangkan. Akhirnya bi' Pangèran soro buktèyaghi palèman. Ghi' adâ' sè tao. Sobung sè onèng la matè kabbhi. Sè sapenjhârân bi' bapa'na nèka. Ghi' ta' tao kabbhi, ju'-buju' ta' tao. Iyâ, endi' engko' bilâng tang buju' nyama rèya, rèya. Engko' rèya, Jong, ya. Engko' rèya nèka. Akhirnya mènta èpamatè polè. Bayangkan, bandingan bâkto satengnga jam neng alam barzah nèka padâna 100.000 taon bâdâ neng alam dhunnya. La dâ' remma mon dalam keadaan èsèksa bâdâ neng alam barzah. 1 jam bhâi. Apa ta' padâna 200 taon sampèyan èsèksa? Nauzubillahi min dzalik, ya Allah. Makana, sèra, Bib, sè bisa nyalamettaghi kaulâ bi' sampèyan? Odi' bâdâ neng alam dhunnya sampè' ka alam akhèrat. Ghi' kaulâ bi' sampèyan dhibi'. Dengan apa? Atiullaha wa atiur Rasul. Dengan takwa dan taatnya kaulâ bi' sampèyan dâ' ajunan Allah, bân ta'atta kaulâ bi' sampèyan dâ' ajunan Rasulullah. Nèka. Dhâddhi napa sè èparènta'aghi ollè Allah bân Rasulullah laksana'aghi sadhâjâna tanpa terkecuali, napa sè èlarang ollè Allah bân Rasulullah tinggalaghi sadhâjâ tanpa terkecuali. Sabâb dahsyat ongghu, tarètan. Lebbi-lebbi alam akhèrat, mon èdhudhuwaghi. Mon èdhudhuwaghi sakè'na sakratul maut. Ghi, sakè'na orèng è sakratul maut èdhudhuwaghi ka orèng, ka kaulâ sampèyan nèka. Ghi. Terros, ompama bâdâ masjid èbângon sampè' 300 tingkat sakalèpon. Nèka ghenna penno. Ta' kèra toron ngarè' sampèyan. Mon èpaonèng, yâ, congo' sakè' sakratul maut. Abo, ta' kèra ngarè' sampèyan. Asojud, co', dâ' ajunan Allah nèka. Dari dahsyatnya sakè'na sakratul maut nèka. Mangkana ngastètè, ghi. Ngastètè, ngastètè, terutama laksana'aghi solat lèma bâkto. Jhâ' sampè' ètinggal, ghi. Sabâb kedudukan solat neng dâlem Islam nèka padâna kedudukan cèthak neng bâdânna manossa. Rèng Islam ollè ngako Islam mon ngalakonè solat, manossa ollè ngako manossa mon bâdâ cèthakka. Ghi. Bâdâ orèng ta' andi' soko duwâ', ta' andi' tanang duwâ', kèng bâdâ cèthakka. Kan ghi' bisa ngako manossa nèka. Napa polè ju'-toju' neng langghâr, ghi. Nèka maso' manusia cacat sokona, cacat tanangnga. Sanèka bâdâ polè. Sokona duwâ' bâdâ, tanangnga duwâ' bâdâ, kèng tadâ' cèthakka. Pas jhâng-manjhâng nè adâ' langghâr karo. Bisa ngako manossa? Ta' bisa, jhârângkong nèka, ghi. Din-dhâddin can rèng temporan, ghi. Islam ghi' dhânto, sampèyan ta' hajji, sampèyan ta' azakat, sampèyan ta' apasa. Kèng solat lèma bâkto, bo, èlakonè, berjamaah bâdâ neng masjid. Sabâb rèng Islam lakè' mon ngèdhing adzan bâdâ neng masjid, wajib noro' solat berjamaah. Jhâ' ngènthèngngaghi mangkana ghu'-lagghu', tarètan. Bânnya' sèksa dâri dhusa sè ta' èghâressa. Ghi? Contona ngèdhing adzan ta' berangkat. Bâdâ dalilla, bâdâ. Ghi' zamanna Kanjeng Nabi bâdâ rèng kècèp, rèng buta. Mènta keringanan untuk tidak noro' solat berjamaah bâdâ neng masjid èngghi. "Ya Rasulullah, kaulâ buta, kaulâ kècèk, ya Rasulullah. Kaulâ mènta keringanan untuk ta' noro' solat berjamaah neng masjid karena kaulâ buta." Èngghi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lèman orèng." Dâri compo' ka Masjid Nabawi, Masjid Kanjeng Nabi Madinah, dâri compo' rèng kècèk nèka, sekitar 250 meter. Bilal èpanggil, teppa'na orèng nèka ècongo' bi' Kanjeng Nabi ajhârân orèng nèka. "Bilal, dina, aro la dâpa' bungkona orèng sè ta' ngatèla'," dhuli panggil. Èorak bi' Bilal, "He, Fulan bin Fulan." Èorak, atolè. Wah, atolè berarti ngèdhing, Bilal. Soro bâli. Sampèyan soro bâli ka masjid bi' Kanjeng Nabi. Bâli orèng nèka. Dhing la dâpa', "Èngghi, ya Rasulullah." "Tarètan, sampèyan ngèdhing Bilal manggil ghi' ru?" "Ngèdhing, ya Rasulullah." "Lah, Bilal adzan bâdâ neng masjid, sampèyan ngèdhing?" "Ngèdhing, ya Rasul." "Adhu, tarètan. Sampèyan wajib noro' solat berjamaah, tarètan, mon ngèdhing Bilal adzan bâdâ neng masjid. Tegga' sampèyan adhârâ' bi' arangka'." Bayangkan. Bâdâ rèng temporan arangka'. Sobung sehat sadhâjâ, Bib. Ghi. Dhâddhi makè la masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," sobbhu tambah nyelèker sampèyan, ghi. Nèka. Ngastètè jhâ' ngèdhingngaghi nèka. Ghi. Wajib. Mon rèng binè' solat neng compo' bhâghus, ghi. Lebbi afdhal rèng binè' solat neng compo'. Bânnè solat neng masjid. Tapè mon masjid nyèyapaghi hijab, satir sè betul-betul tertutup, ta' ponapa noro' solat berjamaah, ghi. Sabâb napa? Tako' dhâddhi fitnah. Tako' dhâddhi fitnah. Satèya mon tadâ' totop, pas asolat rèng lakè' nèka. Allahu Akbar. Khusyuk pertama. Cè' rèng-orèng nèka mon bâdâ rèng binè', mata enga' 23, padahal matana neng duwâ'. Enga' neng tengngana bâdâ mata, neng bâdâ mata. Akhèrra alèrèk, ghi. Arèya kan ana'na Pa' Ro'is ka'rowa ta' iyâ? Ma' tamba raddhin iyâ kana'. Iyâ. Bhender pertama Allahu Akbar. Akhèrra, wah, ma' tamba raddhin kana' karo. Ghi, aro kan binèna Sutris karo, ma' tamba anu ta' iyâ? Ma' tamba lempo. Adhu, sabhârâng pona. Padahal abhâjâng nèka, nèka sè èaranan fitnah nèka. Mangkana bhâjângnga rèng binè' neng ruang tamu, neng dâlem kamar, lebbi afdhal katèmbhâng rèng binè' solat bâdâ neng ruang tamu. Neng dâlem kamar, bâdâ kamar sè lebbi dâlem, pas rèng binè' solat neng kamar lebbi dâlem, lebbi bhâghus katèmbhâng rèng binè' solat neng dâlem kamar. Sè pastè solatta rèng binè' ta' èkatèla' bi' rèng lakè' nèka palèng bhâghus. Nèka. Mangkana sampèyan harus menjaga betul. Jaga betul istri itu. Ngghi? Jhâ' ombâr-ombâr kassa', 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 la ampon. Dhusa sampèyan ghu-lagghu', ngghi. Tako' dhâddhi rèng lakè' dayyus. Sebab mon bâdâ rèng lakè' dayyus, rèng lakè' dayyus nèka rèng lakè' ta' mau tahu dengan keadaan istri dan anak-anaknya. Ta' ngoros-ngoros ka ana' binèna. Ngghi. Mon bâdâ rèng towa lakè' nga' rèya, arèya ènyamanè rèng towa lakè' dayyus. Mon matè dalam keadaan dayyus, haram ta' bisa maso' sowarghâ. Bâdâ polè sè haram maso' sowarghâ napa? Mon bâdâ orèng matè dalam keadaan mabu' khomer, bu'-mabu'an, mabu' minuman keras, nèka ta' bisa, haram maso' sowarghâ. Salamana bâdâ naraka. Sebab Pangèran ta' endâ' dâ' ommatta sè matè dalam keadaan ta' sadar. Nèka. Bâdâ polè sè ta' bisa maso' sowarghâ, haram. Padahal koncina sowarghâ nèka miftahul jannah napa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mon orèng nèka yakin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, molaè odi' sampè' matè yakin, makè la ta' abhâjâng, ta' apasa, ta' hajji, nèka bhâkal maso' sowarghâ kor yakin. Kecuali orèng nèka matè dalam keadaan apa? Ghellâ' mabu', ta' bisa maso' sowarghâ. Haram, makè yakin la ilaha illallah. Terros napa polè? Matè dalam keadaan dayyus. Rèng towa lakè' ta' ros-ngoros ana' bân binèna. Nèka. Binè'-binè'en kalowar ta' kodhungan, sè binè' dâ' iyâ, dâ' iyâ, rèken èpennèng sadhâjâ, rèng binè' ngomongan bi' kè'-lakè'an laèn èpennèng. Ana' parabânna cèng-goncèngan bi' kè'-lakè'an èpennèng. Ana' lancèng abu'-mabu'an, nyenno'an èpennèng. Arè rèng nyaman rèng towa dayyus, ta' bisa maso' sowarghâ. Napa polè sè ta' bisa maso' sowarghâ haram? Makè la yakin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mon bâdâ ana' matè dalam keadaan durhaka ka rèng seppona. Ngastètè sè dhu-ngodâ terutama, ghi. Sè dhu-ngodâ ngastètè ka rèng towa. Ghi. Hormat betul ka rèng towana. Sabâb sampèyan matè ta' èsapora bi' rèng towa, jhâ' arep bisa maso' sowarghâ. Sabâb Allah, ridallah fi ridha walidain. Ridhona Allah, ridhona rèng seppo. Mon rèng seppo ridho, Allah ridho. Mon rèng seppo ta' ridho, Allah ta' ridho. Saporana Allah, saporana rèng seppo. Mon rèng seppo nyapora, Allah nyapora. Mon rèng seppo ta' nyapora, Allah ta' nyapora. Apa parèntana Allah? Sembahlah Allah. Sampèyan soro nyembah dâ' ajunan Allah, ta' ollè nyembah selain Allah. Jangan kau sekutukan Allah dengan yang lain. Sampèyan ta' ollè maduwâ'aghi Pangèran, ta' ollè dâ'-madâ'aghi Pangèran bi' sè laèn. He, Allah nèka Maha Tunggal, Qul huwallahu ahad. He, sabâb sampèyan mon sampè' maduwâ' Pangèran, ancamannya Allah jhughân haram maso' sowarghâ. Nauzubillah. Apa setelah sampèyan disuruh sujud, nyembah dâ' Allah, bertauhid kepada Allah, napa parèntana? Salat bânnè, hajji bânnè, zakat bânnè, napa? Dan berbuat baiklah terhadap kedua orang tuamu. Jadi setelah sampèyan suruh bertauhid kepada Allah, sampèyan disuruh berbuat bagus ka orèng towa. Lah, enga' nèka. Nèka ngodâ'aghi nyèbu, nèka termasuk birrul walidain. Perbuatan bagus ana' dâ' rèng seppo. Bagus, bagus nè. Dâpa', Bib, dâpa'. Ghi. Bâdâ salah satu kitab menerangkan, ghi. Bâdâ orèng nèka arebbhu' berkah nèng alam kobhur, nèng barzah nèka. Orèng nèka arebbhu' berkah. Brrr, padâ rebbhu'. Bâdâ berkah dâteng, adu, rebbhu'ân, rebbhu'ân. Bâdâ sèttong orèng ta' noro' rebbhu'ân. Ètanya'aghi bi' kancana, "Bâ'na ma' ta' noro' rebbhu'ân berkah?" "Dâ' remma engko' sè arebbhu' berkah, jhâ' engko' bân arè bi' tanganna èkèrèmèn Fatihah, jhâ'. Bi' tanganna engko' la èkèrèmèn Fatihah bân arè, dhâddhi ta' osa noro' rebbhu' engko' la, jhâ'." Abit, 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 noro' rebbhu'ân kèya nèka orèng nèka. "Lah, bâ'na satèya ma' noro' rebbhu'ân?" "Iyâ, bâdâ kabhâr tanganna la sobung omor." Nah, berarti sobung sè èkèrèm Fatihah. Mangkana sampèyan kodhu bagus ka rèng towa, berbuat bagus ka rèng towa. Ghi? Rabât mon bâdâ rèng towana pas sakè'. Waduh, rabât, ghi. Kadhâng rèng lakè' arabât rèng towa tako' ka sè binè'. Aberri' ka rèng towana tako' ka sè binè'. Kadhâng sabâ' neng bâbân tapla'an mèja. "Cong, emma' kemma bâlânjhâ, emma', anu, Ma'." "Ma', èsabâ' bâbân taplak, Ma'." "Bârâmpa, Cong?" "Tako' èkèdhing tuti'," ngènè, yâ. Tako' èkèddhing dhudhi', ya, pon, ngghi. Nauzubillah, empon, ta' osa, ta' osa tako'. Terang-terangan. Mestinya harus saling apa? Saling sinkron lakè' binè' nèka. "Mas, emma' marè parèngè pèssè, Mas." "Bu, iyâ, Lè'." Lah, kodhu dânto, ngghi. Sè lakè' ghi' dâ' iyâ ghi, iyâ kamatowana ghi. "Lè', bapa' marè parèngè pèssè, Lè'." "Lastarè, Mas." "Alhamdulillah." Kodhu dânto. Dhâddhi saling napa? Kerja sama ghi untuk hormat ka orèng towa. Napa polè sè haram maso' sowarghâ? Mon yakin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tapè haram maso' sowarghâ napa? Orèng mon matè dalam keadaan ngakan riba. Ta' tobât dâri riba. Napa riba? Mabudhu pèssè jhâ' rèng kanto ghi. 15-an, ngènjhâm sajuta, majâr sajuta 500. Nèka nyamana riba. Sabâb riba napa ma' dia ancam haram maso' sowarghâ? Karena riba bânnè nolong tarètanna, nyekkel ka tarètanna. Ghi, sampèyan ollè bâdâna riba, ollè riba, bân bulân tar umroh, bân taon tar hajji, azikir nèng è adâ'na Ka'bah sampèyan. Sampèyan sè dhi' khusyu'an sampè' ka tondhu ceddhuk, ghi. Tatap anèka, bâtho' anèka, apa anèka? Bâtho'nya ketatap ke kiblat, ke Ka'bah, sampè' rengngat sakalèpon. Jhâ' arep bisa maso' sowarghâ sampèyan. Masih makè la nyorngat, ghi. Dâri khusyu'an sampè' nyorngat. Ceddhuk, ya Allah, Allah. Makè la Allah, Allah, Allah. Yang apa ta' bisa sampèyan? Sebab riba nèka ba'id minallah, jauh dari Allah. Ba'id minal jannah, jauh dari sowarghâ, qarib minan nar, semma'an ka naraka. Nèka sowarghâ sampèyan kalowar, adhârâ'. Sampè' 500 taon abit adhârâ'. Ollè sanapa miliar kilo nèka. Nèka bâuna sowarghâ ghi' èkèdhing, tarètan. Ghi' èkèdhing. Tapè orèng sè matè dalam keadaan ngakan riba, ta' tobât dâri riba. Jhâ' sowarghâna, bâuna ta' èparèngè bi' Allah Ta'ala, ta' dâpa' sakalè. Berarti jauh dari sowarghâ, semma'an ka naraka. Nauzubillah. Oke, cokop sanonto ghâllu sè sampèyaghi. Moghâ-moghâ èlmo nèka bermanfaat kaangghuy kaulâ sampèyan, kaangghuy kalowarghâna sampèyan, sampèyaghi, oke. Ajhâk kalowarghâna ka ibâdâ ongghu, loros, oke, sè loros. Pabhender ongghu, sampornaaghi, terutama ibâdâ bhâjângnga. Moghâ-moghâ almarhumah, almarhum sè èyaholèn apa nèka, kobhurna èdhâddhiyaghi kobhurân Raudatul Jannah, kobhurân kebbhun-kebbhun sowarghâ. Ghu-aghu neng alam akhèrat èpapolongaghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bâdâ neng alam sowarghâ. Sè hadir sohibul hajjah kabbhi nèka, moghâ-moghâ lanjhâng omor, bârâs salamet, jhâu dâri panyakè', terutama panyakè' napa sè nonton nèka? Corona, ghi. Panyakè' corona nèka insyaallah jhâu, ghi. Moghâ-moghâ panyakè' corona ampon èangka' bi' Allah Ta'ala, ghi. Mon bâdâ andi' kasosahan, moghâ-moghâ èlapangaghina kasosahan, èleppasaghi dâri kasosahan bi' Allah. Mon bâdâ ta' rokon satarètanan, moghâ-moghâ dhuli èparokon bi' Allah. Mon bâdâ tangghungan ka tarètan apa, moghâ-moghâ èlunasaghi sadhâjâ oleh Allah. Oke, cokop sanonto ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jasadi wa syi'atan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa syahadatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa 'afwan 'indal hisab wa amanan minal adzabi wa nasiban minal jannah warzuqnan nadhara ila wajhikal karim. Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah. Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya, warhamhuma, warhamhuma, warhamhuma kama rabbayani shaghira. Khususan summa ila ruha Ibu Repi Bu Tiarnam, Allahumma fir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina ba'daha. Waghfir lana wa laha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrij min qalbi kulla ghadri li dunya wa kulla mahalil khalqi yamilu bila ma'siyatika. Ayusiluni an ta'atika aw yahulu baina wa baina ma'rifatikal khassah wa mahabbatikal khalisah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah.